ex BJP local committee mai phu Maheswar Kiling pen lam the isi Elemen ke Maheswar Kiling nili aprang lower tarapung along local committee a presidency claim lo la pen nili non ni kan si ne anwelang hon nili keri du ba ni kan si ta ve chola son sila khaing ko rapon nili MAC constituency ka phalu tarapong hawa ra da phan kidam tang MP Horen Singh be vote ke rek camping hot ka chak te kang panjan pen tarapong ato war chiklo jon thomang bong patang le ji pusi MP Horen Singh be pen ra da thengno ni je tikang Ketujuan pokok siang bong ke nang paha panjan pena tarapong datang dari motor celengan pun. Dari motor celengan puluh te. Lapen panjan poisa intia rong long long e sitame somte kansi panjan poisa intia rong arat lapen tarapong hawa arat kidu ana phaning patheti kanglo lapen bangso jok tarapong arat tum do anta ning thelo sitame piningan ke KAC kacharia bangpu CEM Dr. Toliram Ronghang alang like chini ni MP Horen Singh be si chini pusi ningji tangte CEM Dr. Toliram Ronghang ningji mathatha tarapong habarlong MP kili camping ki bang hutke rola hempen pen bang sitin Karbi Anglong chumanta do pedlo lapen hala bang so sirada thengno lam chakchi pitikang lo chiklo jon thomang bong panjan lapen tarapong atwar ke patang de CKAC team Karbi Anglong pen bang SC tarapong along arnisi anisan churra pen nang po antalam chakchi pitikang lo lasila puson KAC kacharia bang pu CEM nonapor ke chini ne puwa bang penilitum tarapong local committee atum pusitami ning duklo lapen tarapong hawara ta ning duklo lasirada tumnon ke mathake tarapong local committee atum pen KAC kacharia bang phusi M Dr. Toliram Ronghang lapen MP Horen Singh be lapen MAC pubitru rongpi pen arlo kaching ki pahem su dukoklo MP Horen Singh be aphan ke pahai ji aphan pusi tarapong hawara tum kinon ke matharong Sitame tarapong hawa rat tum mathanani nilitum kidam tang ex local committee president secretary tum pen ke joy pen kachingki awe lasila ke KAC kacharia bangpu CEM Dr. Toliram Ronghang lapen MP Horen Singh be lapen team Karbi Anglong atum sila ke rada phan kachong thuta thek pusi BJP ex tarapong local committee president Maheswar Kiling pen pherang ke atuma thengno klardak pen lamthi pangdak pon lapen ke so teng lipute non ke bang chi MP election kili ka hot ke tarapong arada tumta ke matha bang pangchim nang kok poputa ning chepon tangte pherang ke thengno kanin jelam le arju pon isine news tech report Karbi Anglong Tv9 news tang MP election hotame CM lapen MP atum tarapung along wang si nang humri si tarapung arada tum phan klar dak alam pen lang tum nang than tekang ye siklo jon thomang bong tarapung tu panjan ada poisa ing tirong ada ka to warabang ke petang deji pulo la pen next ke bang ke hadak Ketujuan pokok siang bong ke nang paha panjan pena tarapong datang dari motor celengan pun. Dari motor celengan puluh te. Kalas. Parti tame nang chopin ji siklo jon thom pen a phi ke bang lote pon se lang li rada tum han tame chi chak takang lo setan non CM abang chini dun de po bang ki sining dug lo a thelang li ke bang a hu se tame haladak rada tumang nu alang li MP ka ning ye hu se tame alang li ta do lo la pen ha su ka chi chak takang chiklo yan thomang bong patang ji po along a chi chak takang ka alang li ing no ma se chi chak lo la pen la pusana ho po lo ta non MP kilit pardet pen non CM abang chini dun de po bang ke nilitum local committee ke klembare matum an pen bang ke si bang ke ning dug lo la se humni hem konglong ka chitong ajok bahini manit apran kidam nang lapen bang trokatum areng hu kisun lason sila khain ko rap video pani constituency ka parlo dio pani pen bornerza dagar jap angbong benaspati arong angden malom humni hem konglong ahirin tang rak pen ka chitong ajok bahini apran kidam nang lapen bang trokatum areng hu kisun hem konglong ka chawara tum bang so berta ka chingni nang chi akinang sot nalitum phone chingki bom pen hem konglong tiwar ikdetri lapen kangri kang krang pen hem konglong tiwar ikdetri kali che nali tumalong akisun dukok ta hai lason si pida ba pormalong pumni hem konglong ka chitonga jok bahini amanit apran kidam na lapen bang trokatum arenga hu kisuna ka chitonga hem konglong ki bang lake ihuma bang bula khat pen sikibang
lapen I huma bang Dimapur pen sike bang lapen humnia hem konglong a number lake I huma bang AS 01F J 4114 lapen I huma bang ke NL 04C 3801 lapen birta kirib dun longa hut anke apran kidam amen chini nila lapen apran kidam lake inoda bank ke pinso lapen inoda bank ke arloso amparta doana phanta hospital si ponthulo boga janpen arun tarung Karbi Anglong TV9 News